oft á tíðum rakst maður á athyglisverðar greinar í blöðunum. Til að mynda í síðustu viku skrifaði Jón Steinar Gunnlaugsson ríki ríkinu völd embættismanna á Íslandi sem hann telur vera allt of mikil og skapa fyrir vikið lýðræðishalla. Hann kominn hingað til mín til að ræða innihald þessara greinar sem að mínu viti orði í tímatöluð. Það skekkja í samfélaginu. Já, já, við búum við lýðræðislegt stjórnskipulag. Já. Hvað felur það í sér? Aha. Það felur það í sér að við borgararnir, við veljum okkur stjórnendur. Já. Með reglulegum hætti. Við vitum að það eru alþingiskosningar með 4 ára fresti og alþingi myndar svo meiri hluti alþingis myndar ríkisstjórn og þetta stjórnkerfi sem þarna á ferðinni, það sækir umboð beint til almennings. Síðan það bara staðreynd. Ég get nú reynd að skoti því inn að ég hef fengið alveg ótrúlega sterk viðbrögð við þessari litlu grein í Morgunblaðið. Ég get alveg ekki mynda með það. Það eru svo margir sem vilja taka undir með mér í þessu og tjá mér það að þeir séu sammála því og svona. Og þessu er þau hingað komin? Já, einmi, það nú satt að segja eins og þú sagðir ekki vanþörf á því að það sé fjallað þetta og rætt það. Af því það lítið fjallað þetta? Já, já, það allt of lítið fjallað þetta en þetta þannig að það koma þarna þessi lýðræðislega kjörnu fulltrúar og þeir koma inn í þessa valdastofnanir sem ráðuneytin eru og reyndar ýmsa ríkisstofnanir. Og þá sitja þar á fleti fyrir embættismenn, æviskipaðir, oftast nær sko, sem að hérna, hafa alla þræði í hendi sér. Og ráðherrarnir eru veikburða gagnvart þessu sko, hrættir jafnvel það að þeir þekki ekki nægilega vel til mála og ég bara held, mín reynsla segir mér það að embættismenn sem sitja í ráðuneytunum viti vel af því að þeir hafa þarna völd sem að enginn hefur í raunum verið fengið þeim og þeir þurfa aldrei að bera neina ábyrgð á sem að já, geta í mörgum tilfellum verið meiri heldur en hinna lýðræðislega kjörnu fulltrúa. Við munum eftir þáttum sem voru sýndir í sjónvarpi hérna fyrir mörgum ára sem hétu Já ráðherra. Og það hlógum við að þessu sko, en þar var verið að lýsa nákvæmlega þessu. Hvernig hinir föstu embættismenn í ráðuneytum taka völdin af hinum lýðræðislega kjörnu fulltrúa. En hver er hættan? Sko, hvaða hætt er hér á ferð vegna þess að við búum í lýðræðissamfélagi, ætlumst til þess að lýðræðið ráði, eins og orðið felur í sér, en við búum kannski við embættismanna ræði. Já, ef við gerum það, að mínum mati, í allt og miklu mæli, það eru auðvitað ekki hægt að segja bara annarkort eða, þetta er svona allavega samblanda hlutunum, en kerfið okkar það að við ætlumst til þess að menn bjóði sér fram til þáttöku í stjórnarríkinu með ákveðin pólitískan boðskap á vörunum og sem að kynntur almenningi og síðan ef þau ná völdum í gegnum þetta kerfi, þá eru þau þangað komni til þess að framfylgja þeirri stefnu sem þeir bjóðu sér fram til þess að framfylgja. En það kannski ekki þannig og ég vil taka það fram sko að því að þetta ekki bara árás á einhver embættismenn hjá mér. Ég held að stjórnmálamenn beri mjög mikla ábyrgð á þessu. Ég held að margir þeirra fari inn í ráðuneyti og gaman svona að verða ráðherra, klippa einhverja borða og gera eitthvað svona sko í staðinn fyrir að taka bara stjórnina til þess að framfylgja ákveðinni pólitískri stefnu sem að þeir hafa og hafa samfæringu fyrir þeir rétt. Þvert á móti þá kannski koma þeir og embættismennirnir sem eru sterkir á fleti fyrir, þekkja miklu betur svona rangalana í stjórnkerfinu. Og eru í engri hættu, ólíkt pólitíkusinu sem eru feldur kannski næstu kosningum, þeir eru hins vegar ekki til feldir, þeir eru einnur annar að það er mjög erfitt að losa sig við það. Já, já, það heyrist svo að þeir hafi nú ekki miklar áhyggjur af þessum ráðherrum því að þeir staldri nú bara stutt við og muni kannski, aðeins kannski trufla eitthvað en ekkit meira en það og meira að segja þá höfum við í settum lögum búið þessum embættismönnum alveg sérstakt starfsöryggi. Það nánast ómögulegt að koma þeim úr embætti og það vita það allir sem að þekkja til þessara mála að ef að til dæmis einhver starfsmaður í ráðuneyti, embættismaður sinnir ekki þeim störfum sem gert er á fyrir að hann sinni, þá er hann ekki drekin, hann er bara svona fluttur aðeins til hliðar og einhver annar ráðum til þess að vinna vinnuna sem hann átti að ráða og þannig situm við örugglega uppi með allt of marga starfsmenn, bæði í stjórnarráðinu og hjá öðrum ríkisstofnunum. Ég segi, við eigum að reyna að skera þetta upp. Já.
En sko, Jón, sko, ég þekki nú til á Alþingi og þekki til margra fyrirverandi núverandi alþingismanna sem taka undir þessa gagnrýni hérna. Það koma þarna embættismenn fyrir þingnefndir og oft og tíðum reynsla þingmanna svo að embættismennir horfa svona nánast glottandi framan í þingmennina. Brosa góðlátlega. Já, þeir vita að þeir koma og fara og sömuðu þessar ráðherrandir. Þetta embættismanna ræði. Já. Sem ég vil nú ekki kalla valda rán, en það færir til völdin í samfélaginu, óheppilega, það er hins vegar ekkert gert í þessu. Nei, nei, og það er meiri segja þannig að það, maður fær stundum á tilfinninguna stjórnmálavennitir, það er náttúrulega fyrst og næst ráðherrarnir sem reynir á, sko, en það eru þetta líka alþingis með, að þeim finnist þetta ekkit svo mjög slæmt. Á hverju? Ja það vegna þess að það bara þægilegt að menn að sækja sko ég held að margir taki þátt í stjórnmálum á Íslandi ekki vegna þess að þeir hafi hugsjónir sem þeir vilja hrinda í framkvæmd einhverra grunnhugmyndir og eitthvað svo heldur bara vegna þess að þetta svona þægileg sessa í samfélagi mannanna þægileg vinna ja og þeir eru komnir á eitthvað stall og hafa náð einhverum fram af honum fram og þá langbest að komast bara vel af við umhverfi sitt sem eru auðvitað nánast að umhverju stjórnmálamannsins sem kemur sem ráðherra inn í ráðuneyti eru þetta embættismennir sem sita þar á fleti fyrir. Og þeir byrja yfirleitt á því að kanna starfsumhverfið, ég man ekki hvað orða frasar og nota, þá bara verið að athuga það, sko, hvar línurnar liggja í ráðuneytinu sem að þeir ætla síðan að fara eftir. En við búum í fámennum samfélagi og stundum hefur verið sagt að sko, þetta sé bara samtök svona gamalla skólafélaga sem ráði í embættismannakerfinu okkar. Heldur hættan af þessu sé meiri hér á landi heldur en annars staðar? Það gæti verið hún væri það. Ég held nú reyndar að þetta sé þekkt fyrirbæri líka hjá öðrum þjóðum, en já, það er margt öðruvísi á Íslandi heldur en annars staðar vegna fámennisins og vegna þess að við tengjumst miklu sterkar sem einstaklingar innbyrðis og það er til dæmis tengsl á milli manna sem aldrei geta valdið vanhæfi í dómsýslu eða annars staðar sem eru samt miklu sterkari heldur en náin ættartengsl eins og það sem þú nefndir, gamli skólabræður sem hafa sko verið byrju, það veldur ekki engu vanhæfi þó menn séu það og þetta kunningjasamfélag það sem hver klórar öðrum á bakinu, sko, það mjög sterkt á Íslandi. Ég get bara nefnt dæma sjálfum að ég hef ég sjálfur tel ég, það getur aðrir hafa aðra skoðan á því, að ég hafi þá hugsjón að bæta dómskerfið á Íslandi. Ég vil að vinni eftir þeim reglum sem það á að vinna eftir. Þar hins vegar hafa átt sér stað átök sem snúast það að dómararnir sem sitja fái að velja nýja mennin í hópinn. Og hvaða menn ætli það séu? Segðu. Það skildu þó ekki vera gömlu skólabræðurnir eða vinirnir eða kunningjarnir sem að alls ekki á að vera. Þar eiga menn auðvitað umfram annars staðar að starfa alveg sjálfstætt eftir lagana reglum og þeirri hugsjón að þar eigi ekkert að geta komið upp á milli og eða raska því. Og sama er kannski að segja alveg stjórnarráðið og þá sem þar sitja að það eru auðvitað, þeir eiga bara framfylgja lögum sko, og svona það samt ýmsar ákvarðan sem þarf að taka sem ekki beinlínis alltaf lögbundnar. Og ég vil bara leggja áherslu á það í þessu samhengi sem undur að ég tel að stjórnmálamennirnir beri mikla ábyrgð á þessu vegna þess að stjórnmálamaður sem kemur inn í ráðuneytið og gerir embættismanna liðinu það strax ljóst að það er hann sem ræður hér en ekki þeir. Að þeir munu auðvitað beygja sig fyrir því vegna þess að ef til kastana kemur þá er það auðvitað ráðherrann sem ræður ef hann vill ráða og sækist eftir því að gera það. Og hann bara getur auðvitað sagt við embættismennina ef þið gerir ekki það sem ég segi þá hérna mun það sko koma niður á okkur með einum öðrum hætti. Ég get nú sagt þér það að ég sat á fundi í ráðuneyti með embættismönnum daginn og þá var það ungur embættismaður sem að ég tilefni á fundinum gasti þessa spyrjanum það býttu myndur ekki gera þetta sem vorum að tala með, var ráðherra gefið við fyrirmælum það, nei og nú, ég bara kváði nei, ég er í vinnu hjá ráðuneytustjóran já Hann sagði þetta berum orðum við mig á fundinu. Og ég verð nú að játa það, ég var kjafstopp því að þó að þetta sé nú svona, þá var það sjaldgæft að menn viðurkennir að berum orðum. Einhliðin á þess að svo að sko, ráðherra þurfa bara beinlínis að vera mjög sterkir
og ég liggur við að segja sko kjaftfóri til að komast já. Í gegnum hennar valdamúr já, já. Og þá þeir sko gagnrindi fyrir að vera með yfirgang. Já, já. Sko flest erum við þannig, því miður kannski já. Þegar við erum að tala valdakerfi, mm. flest erum við þannig að vilja komast af Aha. við umhverfu okkar, hafa svona þægilegt í vinnunni og þægilegt á daginn og svona sko og mynda svona þægileg tengsl mm. við þá sem að, jafnvel þó að maður er að stjórna þeim og svona sko og þá kemur það niður á því mm. að framfylgja stefnu sem að viðkomandi kannski vill hafa en það líka eitt þáttur í þessu að þeir sem koma inn sem ráðherra þeir stundum finnst manni, þeim finnst kannski ekkert sérstætt sko þau málsæður eiga stjórna því að þetta bara svona eitthvað fyrirkomulag og fengu kannski ráðin sem þau vildu ekki Já, þess vegna getur það alveg verið sko, skilurðu, og það sjaldgæft að menn komi inn í ráðuneyti með einhverja raunverulega hugsjóna tengda stefnu sem þeir koma til þess að framfylgja, en það eru þetta það sem að okkar líðræðislega kerfi gerir ráð fyrir, þess vegna geta þeir fljótlega þegar þeir byrja bara að gera það sem að embættismennirnir beina til mm. þeirra og þeir eru líka mjög læknir oft í því embættismennirnir að selja ráðherranum ákveðnar hugmyndir sko að þá eru þeir bara keftar, þetta þægilegt og, og það alveg hægt að rökstyðja stundum sko það sem að hérna lagt til uh-huh. og allt það þó að það sé kannski þegar nánar að gætt sko þá sé það bara einhvers konar mm. valdbeiting sem ekki á að Eimi. Eiga sér stað. Þegar ég tek þetta viðtal við þig aftur eftir 10 ár, Já. Hversu mikla líkur eru að eitthvað hafi breyst? Engar? Það nú kannski ákveðna líkur á að það hafi breyst að þá verði ég fallin frá það. Ég skal samt reyna svo að það er það. Sko því miður þá veltir maður fyrir af hverju taka menn ekki á. Ég viss að sá stjórnmálamaður sem myndi stíga fram Já. Og lýsa yfir hérna bara átökum við þetta kerfi að vilja bara koma hér á raunverulegu lýðræðislegu stjórnkerfi og koma embættismönnum bara í þá stöðu sem þeir eiga að vera í þar að segja að vinna í þágu þeirra pólitísku forustumanna sem að þeim Já. Eru valdið til þess að stjórna þeim. Hann myndi skora alveg stórkost hjá þjóðinni vegna þess að þjóðin vill þetta ekki. Þetta er eitthvað fólk sem aldrei ber ábyrgð á neinu, það veit einu sinni engin hver það er mm. sem að stýri, sko, þetta er alltaf einhverju baktjaldamakki og einhverju andlislaust sko, og ábyrðalaust og, sá, og þeir stjórnmálamenn sem að myndu stíga gegn þessu, þeir myndu örugglega skora mjög vel mm. og ég hvet nú til þessi í þessari litlu grein minni að því að hér stendur nefnilega þannig á að stjórnmálaflokkarnir hljóta allir að hafa sömu hagsmun. Akkurat. Þeir koma reglulega inn í ráðuneyti í þennan dag þessi og svo næsta dag hinn og þeir hafa allir hagsmun af því að umhverfi sem koma inn í lúti boðvaldi þeirra sem stjórnmálamanna mm. því að það eru þeir sem að eiga stjórn og bera ábyrgð á því sem að gert er. Þess vegna ættu þeir að geta bundist samtökum það að laga þetta. Bestu þakki fyrir þetta. Jens Steinar Gunnlaugsson, lögmaður og fyrirvændi hæstaréttardómari sem reit þessa grein í Morgunblaðið í síðustu viku sem vakið hefur mikla athygli og við höfum búin að reifa inn í alltaf hennar. Sitt sýnist örglega hverjum en þetta er málöfnagagrinni. Förum hér yfir í aðra sólma eftir andartak.